Gawo 36. Kuziwa chikondi cha Mulungu. Cholinga. Moni, siku labwino. Ili ndi Bible Board laulemba nkhani yemwe yamabwereza zolemba zokhuza pakati pa ubale wa Mulungu ndi anthu. Phunziro. Apa ndi pamene tili lero. Mulungu ndi wosaoneka. Amaoneka kutali chifukwa kuti titha kulankhula naye. Pemphero. Sakuoneka kuti akuyankha nthawi yomweyo kwa ife. Komabe okhulupirira angakhale ndi chikhulupiriro chakuti kulankhulalankhula ndi Mulungu kulidi zenizeni, osati kungolakalaka chabe ayi. Zitsanzo zotsatirazi zikufotokoza chifukwa chake anthu aganiza bwino angaganizire kumva kukhulupirika kuti chikhulupiriro chawo mukugwirizana kumeneku wa Mulungu choziwidwa malonjezano a Mulungu monga zasonyezedwa chitsanzo zotsatirazi. 1 Yohane 5 kuyambira 11 kulekeza 13. Ndipo uwu ndi ubwino Mulungu anatipasa ife moyo wosatha, ndipo moyo umenewu uli mwa Mwana wake. Iye amene ali mwana ali nawo moyo. Iye amene alibe Mwana wa Mulungu alibe moyo. Izi zakulemberani inu amene mukukhulupirira dzina la Mwana wa Mulungu, kuti muziwe kuti muli nawo moyo wosatha. Ndemanga. Baibulo limasonyeza malo ambiri kuti chikhulupiriro mwa Yesu Khristu chakhululukiro cha uchimo chinayamba unansi wabwino ndi Mulungu umene sudzatha. Lemba ili likunena kuti uwu ndi umboni wa Mulungu. Mawu ena tiyenera kukhulupirira malonjezano a Mulungu kapena tikumanena kuti iye ndi wabodza. Yohane 1 kuyambira ndime ya 12. Koma onse amene anamulandira Yesu anapasa mphamvu yakukhala ana Mulungu, kwa iwo akulankhula dzina lake. Yohane 5 kuyambira ndime ya 24. Yesu akulankhula, indetu indetu ndinena kwa inu, iye akumva mawu anga ndi kukhulupirira iye amene andituma ine ali nawo moyo wosatha, ndipo sadzaweruzidwa, wachoka kuimfa kupita ku moyo. Yohane 6 kuyambira ndime ya 47. Yesu akulankhula, indetu indetu ndinena kwa inu, wokhulupirira mwa Yesu ali nawo moyo wosatha. Phunziro. Chikhulupiriro chabwino pamene munthu achoka pakukhulupirira Yesu kupita kukhulupirira Yesu, kumene kumatchedwa Baibulo kubadwa mwauzimu. Ena anganene kuti chochitikachi ndi malonda pamene Mulungu akuti, mundipaseni chikhulupiriro ndipo ndidzakupasani inu moyo wosatha. Koma Bible Board silingafotokoze zimenezi kulankhula zochitika za malonda. Ayi, monga momwe timatchulira chochitika cha mkazi ndi chinthu chimene chipo chobwera chaubadwa. Kuyenda uku kwa chikhulupiriro pa nthawi ina yake kumakhala kubadwa mwauzimu. Pamene munthu achoka kusakhulupirika uthenga wabwino kupita ku chikhulupiriro, kubadwa kwake kungakhale kapena kutsagana ndi malingaliro osiyanasiyana monga chimwemwe kapena chisangalalo. Chisimikizo cha chipulumutso sizakhazikitsidwa pa zomvera. Chisimikizo chakuti tachokadi kuchokera kusakhulupirika kupita ku chikhulupiriro chokhazikika pa lonjezano la Mulungu kudzera m'malemba ndi mumboni wachete wamkati umene Paulo akulongosola motsatira. Aroma 8 kuyambira ndime ya 16. Mzimu yekha achita umboni pamodzi ndi mzimu wathu kuti tili ana a Mulungu. Ndemanga. Pa mphindi yakutembenuka kuchoka kusakhulupirira kupita ku chikhulupiriro, mzimu wa Mulungu unalowa mu mzimu wathu wamkati, ndipo pakapita nthawi kapena nthawi yomweyo udzasimikiza kwa ife tsopano ndife ana a Mulungu. Inde, ichi ndichochitika cha uzimu chimene iwo amene sakhulupirira za uzimu sangamvese ndi kuchiona. Chidule. Ndiye kodi Mulungu akulankhula bwanji chachikondi chake kulumikizana kwa wokhulupirira? Nthawi powerenga kapena pamene tikumvetsera munthu akulankhula za lemba la Baibulo, timaona kuti lingaliro lili kapena ilo laperekedwa kwa ife makamaka. Timakhalanso ndi nthawi ya miyoyo yathu pamene nthawi ya chinthu chomwe chimachitika imadziwika kuti dzanja la Mulungu tikudziwa zochitika zomwe timakumana nazo simwayichabe. Nthawi ina Yesu ananena mawu amene anafotokozera ophunzira ake. Iye anati mu Mariko 10 kuyambira ndime 23 kulekeza 27, ananu zavuta kwambiri kulowa mu ufumu wa Mulungu. Nkwapafupi kuti ngamira ipyole diso la singano kuti munthu wolemera alowe mu ufumu wa Mulungu. Pafanizo limeneli ophunzira ake anayankha modabwa kuti, ndani angapulumuke? Anayankha kuti izi zingatheke ndi munthu, koma osati munthu chabe, koma amene wabadwanso mwauzimu, pakuti zosatheka ndi anthu zimatheka ndi Mulungu. Ili ndiye vuto pali dziko lachilengedwe, koma mzimu lauzimu aliyense amakhala mu zonse ziwiri, koma ambiri sakhulupirira zochitika zawo zauzimu, ndipo zatsimikizira okha kuti pali chilengedwe chimodzi chokha. Kusakhulupirira zauzimu kapena tsoka kwa anthu amachita zimenezi, momwe lemba la Hebeli 11 kuyambira ndime ya 6 amanenera. Ndipo opanda chikhulupiriro sikutheka kukondweretsa Mulungu, chifukwa iye wakuziwa kwa iye ayenera kukhulupirira kuti alipo, ndi kuti amapereka mphoto kwa akufuna iye. Baibulo limasindikira vuto limene munthu wachibadwa amakumana nalo, komabe pali chifukwa chokhalira osakhulupirira zauzimu. Baibulo limanena kuti pali umboni wochuluka osati chabe kukhalanso kwa Mulungu, koma otsimikizira kuti amafuna ubale ndi munthu aliyense. Monga Petro amanenera pa ndime ya 2 Petro kuyambira ndime ya 3 kulekeza ndime ya 9, Yesu ndiye analeza mtima kwa inu, osafuna kuti muwonongeke, koma kuti onse afike kulapa. Monga Heberi 2 kuyambira ndime ya 3, lembali likufotokoza kuti kodi tidzapulumuka bwanji ngati timanyalanyaza chipulumutso chachikulu chotero? Malingana ndi chipambano chatsopano, Mulungu walonjeza kuti adzakwaniritsa mawu ake, lonjezo lake la moyo watsopano wauzimu woyizikidwa pa chikhulupiriro kwa Yesu Khristu, longotsimikiza moyo wosatha. Munthuyo analumikizidwa ndi Mulungu. Kulumikizana ndi Mulungu kumatanthauza kuti kumva mapemphero athu, ngakhale kuti sayankha nthawi yomweyo. Iye adzayankha kuti inde kapena dikirani. Timakuyankhani moyamikira, moleza mtima. Ichi ndi chikhulupiriro chathu cha muzochita. Mapeto. Umu ndi momwe Bible Board limagwirira ntchito. Ngati muli ndemanga kapena mafunso, tili wokondwa kumva kwa inu.